Ничего нету, потому что работы нет, зарплаты нету, магазины, прилавки пустые. И все говорили, дай, мне дай, у меня много детей, у меня мало зарплаты, дай. Так а ты о чем думал? Это же твои проблемы. Ты же с государством не советовался когда-то? Жұмысы жоққа микрокредит берді, ал екі сиыр сатып алды, өзіңді асыра. Артық сүтті сатып, ақша тап. Агрудыңды ек, тамағыңды таптық, қалғанын базарға апарып сат. Сондықтан, сөзінің аяғында, өзіміздің лозунгымыз алға, Нұр Отан, алға, Қазақстан дейміз.